Marahay naal daw po tabi sa Indugo Boss. Yao naman po ako para mag-share key file and at the same time instructions kung paano gamitin ang file. Ang file na i-share ko po sa Indugo niyan yung ang version 1.1 can automated district consolidator file. Okay. Nagdagdag po ako key, nag-copy rang mga features na iyo man po ang i-demonstrate ko uro at chance sa Indo. Sa bandang baba po kan video description, may mahiling po kamong download link. Pag-click po tabi nindo ito, i-direct po tabi kamo sa Google Drive page na iyo ini. Okay. So bandang sa bandang tahaw po, may mahiling kamong download button na color blue. I-click po nindo yan para ma-download ang file. And then ipa-prompt ka mo kung sa inyo gustong i-save sa file. Tandaan lang po tabi nindo ang location kung sa inyo pinag-save sa file. Okay? Nag-ibo ko na po yan. Na-download ko na siya. So, yun na po yan ini. Okay? Maririparo nindo na ang file name yaong pa sa yaong nakalaag na file name ay XXX District XXX only main consolidator file. Kaipuhan po tabi nindo iyan na balyuhan depende sa kung ano ang district na kaput man nindo. So pag halimbawa ang kaput mo ay UAS North District, i-rename mo siya sa UAS North District LM only. Okay? O di naman kaya pag second ang kaput mo ay secondary schools or district, i-rename mo man po siya sa pangaran kang district na ito. Para sa sarong district lang po tabi ini. Okay? So pag duwa po ang districts na kaput nindo, and then kay puwa man po nindo kiduwang consolidator files. Okay? So sa ngunyan, i-rename ko siya sa district halimbawa na kaput ko. Okay? Ang kaput kong district ay UAS North. Okay? UAS North. Kaya i-rename ko man siya sa UAS North. And since elementary ang kaput ko, LM only. Okay? And then, i-click ko ng enter. After ko pong ma-rename yan, i-double click po ko na po yan para mag-open na ang file. So, pag-open po nito kang file, may maririparo ka mong siring kainin warning. So, unless you need to edit, it's safer to stay in protected view. So, ang pindutun lang po nindo ay enable editing. Okay, tanganing magamit nindo ining file ini. Kasi pag day po nindo yung pinag-enable, deman po nindo ini magagamit. Okay, deman magana ang mga buttons today. So, i-click po nindo ang enable editing. Okay, susunod po, may maririparo naman kamong security warning. So, may nakalag dyan, some active content has been disabled. Click for more details. So, click lang po nindo ang enable content button. Okay, yan yan. Okay, so ready na kamo. Ang inot po nindong tatandaan ay kaipuhan nindong balyuhan ang value kan ining XXX district XXX only sa kaput nindong district. Tanganing ang mga records man po dyan na kaipuhang key name kan district masunod man po sa digdi sa itatype nindo. So halimbawa, since ang kaput kong district ay UAS North, UAS North District. So, ilalag ko man po dyan, UAS North District, LM only. Okay. Yan. So, ready na po kamo gamitin ang file. So, igwa po yan, igwa kamo digding mahiling na mga sheets labeled A1, A2, A3, A4. Okay. Ang mga sheets na yan, naglalaman yan kan mga pangaran and mga data kan mga personnel na yaon dyan sa district nindo, nakapot nindo. Okay. So, sa ngunyan po, pag-download nindo ka ining file na ini, igwa na po yan laog. Kaya, maririparo nindo na igwa ng mga entries dyan na nakalaag. Okay. So, tigdi, igwa naman po yan mga laog. Okay. Igwa naman po yan mga laog dyan. So, gabos yan. A1 to A4, gabos po yan may laog. Okay. Sa ngunyan daa, igwa siyang 13,000 entries. So, 13,000 personnel
ang yaon ding day sa file na ini. Data kan 13,000 personnel. So, i-remind ko lang po tabi ka muna ang mga data na yaon ding day ay mga random data man sana po. Mga sample information man sana po yan. Okay, na pinag-generate ko gamit itong random data generator ko. Solely for this purpose. Tangani lang pong mapopulate ko ang mga cells dyan. Okay. Tanganing may demonstrate ko sa indo ang features kayo ni. Okay, so kung nagkataon man po na may kapangaran, so nagkataon lang po lang talaga yun. So, yan. So, tinuyo ko po na lagan iyan, tanganing at the same time, madedemonstrate ko man sa indo kumpara sa inang mga dinagdag kong buttons na yan. Okay. So, kada sa luma po, baga po, wara pang mga siring kaya na buttons, diba? So, ngunyan, tigdi iguana na dagdag. Okay. So, igwa siyang color yellow na button na igwa nakalag DEL. Igwa din siyang button na color blue, may nakalag EXP. Color green na button, may nakalag IMP. And color red na button, may nakalag na CE label. Okay. Ang purpose po kan di kaining yellow button ay para mag-delete po kamo ki entry digde. So kapag halimbawa sa ngunyan, di ba, igwa kang 13,000. Kapag halimbawa ngaya, digdi sa ito. Halimbawa ngaya si Nora Abel. Okay, Nora Cuenca Abel, halimbawa ay nag-retire na. So, kay puan na rin doon tanggalon ang data niya digdi or ang information niya digdi. So, digdi na po kick in ining del button. So, ang purpose po kaini ay tanganing madali nindong ma-delete ang entry kan personnel and at the same time pag-update naman ang ano ini ang list. Okay. So halimbawa ngayon nag-retire na siya. So yeah, ang gigibunin nindo, i-highlight lang po nindo ang apelyido niya and then i-click nindo ang del button. May mga prompt po sa indong message box. Tigahapot ka mo, haputong ka mo kung muyan nindo talagang i-delete ang entry ni Abel Nora sa A2 list. Okay? Kapag halimbawa, sigurado ka mo, gusto na nindong i-delete, click nindo ang yes button. Pero pag halimbawa, no, pako pa man ka mo sigurado, i-click nindo ang no button. So, okay, halimbawa, sigurado na ka mong retire na ngayon si Hidalgo Chavez. Okay? So, highlight nindo ang apelyido niya, and then, click nindo ang del button. So, pag-click nindo kan yes, ang mangyayari ka, malaha, tatanggal na ang data digde, kan pinag-highlight nindo, and ma-update naman sa records duman. Okay, so, i-click tang yes. So, personal record deleted from the A2 list. Okay, wara na si Chavez ade. So, 13,000 nindong record, dapat nabawasan na kisaro. So, 12,999 na. Okay. Tandaan po nindo, sa kapag halimbawa may tig-delete ka mong mga entries digde, kaya puhan nindong mag-update kan table information. Yan po yan. Okay. So, sa bawat pag-delete or sa bawat pag-add nindo ki entry, kaya puhan nindong pindutan ang update table info button. Okay. So, na-update niya na po. So, ngunyan, nagatali na ang record mong 12,999 digdi sa record niya. 12,999. Halimbawa naman, duman ngaya sa A4 category. May nagtarang ngaya sa A1 na si Yvette Abellanosa ngaya. Halimbawa ay naglipat na sa ibang district. So, tatanggalin mo na ang district niya, ang pangaran niya digdi. So, i-highlight mong apelido niya and i-click nindo ang delete button. Okay? So, mapindot-pindot lang kamo. Yes. Okay? So, mawawara na ang record nyo dyan. So, 12,999, nawara naman kamong saro na nalipat na sa district, dapat 12,998 na. Pero, ang filter sheet nindo, kay puwan pa nindong i-update kasi 12,999 pa yan. So, kay puwan nindong magpindot kang update table info button. Okay? So, halatun lang po nindong matapos ang pag-update, igawa mo po yung prompt kung tapos na. Kaya, tapos na siya.
Yan. Paano pag halimbawa igwang ayang na nalipat ngaya sa district mo, nahali sa ibang district. Saro ngaya siyang ang pangaran niya ngaya halimbawa ay ano yan na ito? So, sample tadigde. Yan. Si Nicodemus Lanuza. Okay? 40 years old ngaya siya. Igwang ngaya siyang comorbidity. Tapos, ini ang mga other information niya. So, sa ingin nindo ini ilalaag. Since igwa siyang comorbidity, 40 years old siya, so below 60 years old, malag po kamukha yan sa A3 list. Okay? So, click nindo ang A3 list, tumang po sa pinakababa. Okay? Sa pinakababa. Yan ang pinakababa ka ini. Okay? Yan. Diyan na kamo malaag. So, mapuong kamong laag kan school name niya. Anong sign ng school siya nalipat sa district nindo. So, kopyahon ko na lang po yan. Okay? Kopyahon ko na lang yan. Nangani din ako magpara type. Okay? Control A, Control C. Tapos, tigdi ka malag inot sa school. Right click, paste, and value. So, yao na siya dyan. So, kasubago, doa ang nabawas ade, pero igwa kang nadagdag na saro. Dapat, ang kunyan, mabalik naman syempre sa 12,999 sa A3 list ang nagdagdag. Kaypuhan mong magduman sa filter sheet and then pindutin ang update table info button. Nanganing ini mag-update man na record. Okay? So magtagahalat lang, kidikit na segundo. Tapos, ma-update na po yan. Yan. So, 12,999 na po siya. Okay? So, ngunyan. Gusto mong maaraman kung pirana ang natauan key booster shot sa district mo na igwang 12,999 na personnel, click mo lang po ang booster 1 button. Okay? Igwa Canada ang 5,733 na personnel. Okay? And yao niyan yung mga names nila dyan. Yun na yan. Okay? So, gaboost naman natauan key booster 1. So, kapag halimbawa naman muya mong maaraman ang kung pirana ang may kumpletong bakuna. So, natauwang key first, natauwang key initial, and then second dose. Click mo po ang complete button. Okay? So, yan ang record niya sa district mo. Muya mo maaraman kung pirapasa na ang natauwang key initial dose, click mo ang initial button. Muya mo maaraman kung pirapa ang unvaccinated, click mo ang unvaccinated button. Okay? Muya mo bumalik ang table, okay, ang listahan sa gabos na personnel, i-click mo lang po ang clear button. Okay? Mabalik na po yan sa 12,999. Okay? 12,999. Ganyan. Okay na yung gabos today na gamit mo na sa delete button, nakapag-add ka naman. So, para sa inaman po ining EXP button. Okay? Ang EXP button ay para ma-export mo ang mga data na ini into separate file, into TXT file. So, kung maririparo po nindungon yan, igwa ka sa nadigding duwang file. Okay, yan, file na yan. Okay. Digdi mo, pinag-download. So, kunyan, pinag-save so file, di ba? So, igwa pa sa ngunyan, igwa pa sa ng duwang file dyan. Kapag pinindot mo po ining EXP button, i-export nyo po gabos yan na mga data dyan into a separate file. Okay, so try ta pong i-click. Okay. Lingon ta. Kung ano ang mangyari dyan. So, duwapas na dyan. Pag-click mo kayo ng EXP, okay, igwa ng naidagdag A1. Okay, anong gusto mong sabihin ka yan? Okay, ang A1 na yan, TXT, yun na po yan ang ining mga yaon mo digde. Pinag-export nyo lang po sa TXT file. Okay? Yan na po yan. Yan. Siya yan. No? So, ang purpose kay ni tangata kay puhantang i-export tanganing sa mga masunod kapag igwa kitang update sa file ta, digdi sa consolidator file, madali na lang po kamong mag-import naman gamit ang IMP button. So, pag-export, blue button. Pag ma-import, ang green button. Okay? So, sa A1 pa lang yun. Paduman ka naman yan sa A2. Muya mo ining isave sa external file, TXT file. So, click mo ang EXP.
Kay puan o iguan na yan a2.txt diyan. Ang laog kaya na txt file iyo man sa na po ini. Okay? So madumang ka naman sa A3 button, i-export mo naman yan halimbawa ang laog kay ining gabus na ini. Okay? Export mo. Okay? Dapat iguan ng A3. Ito na ang A3. Okay? Dumang ka naman sa A4 button, click mo ang EXP button. Okay? Dapat duwa ka ng A4 naman. Yan na. Okay? Ngunyan, tanganing ma-demonstrate ko naman po sa inyo kung para sa inyo ng IMP button, kinakaipuhan ko muna i-clear ang gabos na entries dingde. So, para ma-clear ko po ang gabos na entries na yan, gamit na ang button, gagamitin ko ang red CE button na yan. So, demonstrate na po. Pag-click ko dyan, igong prompt na warning. Are you sure you want to clear all entries in the A1 list? So, pag-click ko ang yes, ang mangyari, mabablanko na yan. So, itry ta. Click ko ang yes. Yan, blanko na baga po siya. So, pira na ang summary mo, nagdikit man. Okay? So, nabawas ang key 500. Okay? So, pag halimbawa digdi sa A2 list, muna akong i-clear iyan, click ko lang ang CE button. Makiklear po yan. Okay? Day po, tabi ka mo mag-click key CE button kapag day panindo na pindot ang EXP button. Or else, gabus pong laog nito dyan na mga data na tiglaog din doon dyan, mawawara man po. Okay? Tandaan po nito yon, ha? So, sa A3 list ka naman, muya mong i-clear yon, kita mo yan. So, madali unsa na baga po, dahil na ka mo manumanong kanyan dyan, kung anong pag-delete. So, dapat 0 na po yan. So, 0 na yan. Pero ang filter sheet mo, 12,999 pa din. Auto na ta. Or dahil dahil pa po nindo pinagpindot ang update table info button. So, pag-click po nindo yan, halato lang po nindo matapos, magiging 0 man po yan. Ilingon na po. Yan, 0 na baga po ade. So, i-okay mo na yan. Okay. So, wara ng laog an sa imong consolidator file. Okay. Yan, i-demonstrate na. So, pag-import. Okay. So, sangon yan, ang A1, A2, A3, A4, sheets mo, warang laog. Pag halimbawa, click ko ining IMP button, so import button. So, gabos na nakasave sa A1.txt, iyo man po ang i-import na digde. Okay? So, try ta po. Pag click ta po kayo ni, ilingan nito. Click, yaw na gabos. Okay? Kasimple po. So, pira na ang laog kan A1, pirang Logan A1, pero sa pinag-importa, 500. So, madali yun sa nabaga po, tabi, adi. So, yan ang purpose kan, IMP, EXP button, and kasubago sa DEL, delete button, and C, clear entries button. Okay? Kaya, naglagdag po kayo, ako digdi ka yan, sa version 1.1, tanganing mas mabadali po ang pag gamit ng Dokan file. Okay? Wala na kamong rason. Wala nang rason si Ibana. Dahil nga ako tatao mag-save. Mapindot-pindot lang po kamo. Madaliun pong gamiton. So, sa A2 naman, ma-import kaki button dyan. So, import kaki file. So, pindot na mo lang po tabi ang IMP. So, yan. Sa A3, pindot ka lang. Yaon na sa loob. Okay. A4. Okay. So, 0 mo gabos kaso bagong data, pira na ngunyan. 12,999. Okay. So, halimbawa, na-update mo na yan, di ba? Kaya puhan mo magdigdig sa 0 pa yan. Si update mo naman ang table info button. I-click mo pala. Okay? Maghalat lang kidikit na segundo, igwa ka ng report. Ayan. So, madaliun man sa nabaga po, tabi ade. So, inig booster dose, booster 2 pa lang po. Wara pa po yan kasi sa ngayon yan, wara pa man kitang mga information dyan. So, wara pa man kitang itatali. So, sa mga masunod na daw, kung iguan na po available na information tungkol sa second booster, magagamit na po yan. So, ma-update naman po ako kan file. Kainin file na ini. So, kaya na kaipuhan po, naka-export na po kamo. Tanganing, iguan na kamong backup file. Okay? Then, kamo ma-parturotype pa. Then, kamo ma-copy-paste. Okay? Ngayon, na-update mo na halimbawa, buwa ka nag-boost ng data ng gusto mong kaipuhan. Ngunyan, nag-agahagad na ngunyan ang division coordinator kay itong Annex A report. So,
sa iyong kamaduman, maduman ka sa Annex A sheet. Okay. So, sangon yan, yan po ang mga laugan folder na demo V1.1. Kapag pinag-click mo po ang Detach Annex A Report button na color yellow, ma-generate po ining report base man digdi sa mga yaon digdi. So, kung ano ang yaon dyan, iyon man ang generate niya. Pero, separate file lang po. Okay? So, try ta. Magtagahalat lang kisa room kung pirang segundo, 3.36 seconds, igwa ka ng report. Ang hapot. Sa inso report mo, uyan po ang report sa naka-highlight mo niyan. Yan. Okay. Ano ang laog kayo ng report? Try itang buksan. Ang laog po kayo yan, na report na yan, iyuan, ini. Okay. Okay. So, dahil yun, nabaga po ka mo ma-type, na yun, naka mo ma-burobal, diskumpira nga yan, eligible na teaching, non-teaching, pira nga yan, naka-experience kay AEFI, and blah, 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 blah. Automatic na po niyang pinagtali. Okay. And automatic niya nang na-generate gamit sana itong button na ito sa consolidator file. So, okay po. O, yan man sana po. Sana po nakatabang, naliwanagan ka mo kung para sa inang mga bagong buttons na yan. Mga buttons dyan, kung paano yan gamiton and paano man ini gamiton. Okay po. Salamat po sa pagdangog tabi nindo and maray na hapon.